Iyalah demen. Apa warna? Mantis. Wah, sudah gitu. Sing gitu, karena ini wisudawan sama Ané sanget pikirin cang sebenarnya. Apa? Yén ané muani dadi apa ané? Wisudawan. Ané luh, ané Wisudawati. Yén ni? Maksudnya? Spesial. Apa? Yang nak biasanya kan para wisudawan dari kiri ke kanan, tek. Ini uling kanan ke kiri, tek. Wisudacong. Oh, ini. Ya, ada wisudacong awake. Wi. Yang Pak Nawang yang kenalan apa lo jaya, wé? Ah, kenalan. Iya, jangan orang masa wisudacong nih. Cara pepatah nih, orang tak kenal maka tak sayang, jadi orang ada ini. Aduh, ini para. Ini lo nyanyi kan, oyo, oyo, kan? Sing gitu. Bapak-bapak, ibu-ibu sih, nah. Malu kayaknya. Perkenalkan dulu ya. Nama geknya Gek Rempong. Tapi ada sakit batisnya. Sakit batisnya. Dikisi tadi. Masa dikisi? Perkenalkan itu Gek Rempong, tapi yang lah nama panjang masih. Oh, Gek Rempong. Ah, yang kan kuliah masih, Wi. Kuliah. Yang tamat kuliah kan harus lah nama panjang. Benar. Yang sing lah nama panjang, apa izin jenazah yang mau kan sing aduh. Apa? Jenazah. Jenazah. Ijazah. Apa maksudnya?